Bienvenidos al unboxing de A Golpe de Gas con Motorcenter Company. Para el episodio que viene nos han mandado unas cositas que se viene algo muy interesante, muy top. Así que vamos a ver qué nos han mandado y os contamos cositas. ¿Qué vamos a hacer, Santi? Un unboxing. Dale. ¡Oh! ¿Cuántas cosas, niño? Sí, nos hemos portado bien este año. Uy, Llaveritos, pegatinas de los compañeros de Motorcenter Company. Ropita para Santi y para Pepe. ¿pero qué es? ¿Qué es? Mira, hay camiseta, pantalón. Camiseta, mallas. Es que está haciendo mucho frío, entonces... Sotoguantes. Sotocascos. Y calcetines. Así que parece que el próximo episodio va sobre cómo vestirse para ir en moto en invierno y no morirse de frío. Os hemos conseguido un descuento de un 5% poniendo el código A Golpe de Gas en la página web de los amigos de Tienda Motocenter. Así que a disfrutarlo.